Hello, nan zaten nan rak dam ṭha maw? Kei ka min cu Van Kio si, Zalen ih Chief Editor ka si. Tuicaan ah khuallian kan sawmmi Pu Theng Hlei Thang malte run hmel theihternak kan nei ding ih, tuizan ih, tuiṭum ih kan rel dingmi thulu cu Falam Kawhhran thuanthu ihsin santhar Falam mi dinhmun thlirnak timi si ding ih, tuizan khuallian kan sawmmi hi kum note sinain cabu bu 10 suah zo ih, kan dungah Chin Kawhhran thuanthu timi a rak suah ih, tuah hin Falam Kawhhran thuanthu timi hi a tawlrel rero, research tuah rero kha ti kha si. Si tu himi a suah hlante sungah a cabu kan rak kau cia pei cu ti aw, a cabu kan rak kau cia duh ruangah tuiṭum ah himi khuallian ih kan sawmnak khal a si. A cabu sung thu kan sut ciamco ding ti ah hin, amah ih research a tuahnak ihsin, cabu hman ih, cabu ih ngan lomi kan ti kei cu ti, khami lam pawl kha kan vun sut sawn ding ih, a cabu sung thu tla cu in sim thotho ko ding ih, si, himi research a tuahnak ihsin a hmuhmi tivek tete pawl kha suh awknak kan nei ding si. Himi te kha hmaisabik ah run rel sehla. Si, Pu Ting, tuvek ih kan lo sawmnak in rak ngai poimawh sak ih caan pek ruangah tampi kan lungawi si. Himi te ka run rel duh si. Si, thusuhnak ah kan vun lut hngal men ding ih ti. Tui na tawlrel rero mi Falam Kawhhran thuanthu ih cabu hi ngan dingin ziangin ha lo turtu timi kha hmaisabik ah vun lo sut ta sehla. Awle, ka lungawi zet si, a hmaisa hivek thusuhnak an tuahtu ti Zalen Chin Edition tla ka lungawi zet. Cule pakhatnak ah tufang hi raiburpi ka raibur tuk caan si, ka aw tla hman lo men thei, ka ṭong harsat le tla in rak theithiam dingin kha hmaisa ka rel duh cia. Ih si, himi Falam Kawhhran thuanthu hi, himi vun ngan dingin hi ka thinlung ih in turtu cu Chin Kawhhran thuanthu ti Falam Kawhhran si loin kha Chin Kawhhran thuanthu kha 2024 ah kha ka rak suah dah, ka rak suah ih cule zumhnak in mipi duh a co zet kan ti pei cu ti, tukum ah tla cu a cabu tla bu 1000 kan suahmi si a cem ṭheh. Ih khati kan si cule comment ṭha ṭha tete tla kha kan ngah. Ih cumi lakte ah kha tui Pu Run Bik nih kha khami cabu rak siar tikah kha Rangoon ih a run kan ti pei cu ti 2025 khami ah kha Falam Kawhhran thuanthu tla in ngan sak awla in ti, a thawk ah cu ka hnihsuak deuh ka ti pei cu khi khavek cang suak ding le khami vek tla kha thinlung ah ka rak nei lo. Cule ai na ngan ṭul na tuah ṭul so kho in ti. Cule i phone leuhleuh, na ngan zo maw, na tuah zo maw in ti. Cule tuah tim le khami vek ah tla kha ka thinlung ah khi um lo. Cule a suahnak man le khami vek tla thei tawk kan hawl tlang ding so kan ti. Ih cangantu pakhat in cu kan harsatmi ringring khi ca cu kan ngan thei ko nain khai kan ngan ṭhehmi kha a suahtu an um pei maw ti kha thupi bik ih pakhat khi si ve ringring. Cumi tikah kha Pu Run Bik nih kha na ngan thei ah cu na research tuahnak man tete le a suah man tete tla kan hawl khawm ding so kho i tiin kha ka thinlung kha malte kha vung phur deuh. Nan ka tum ngaingai hrih cuang lo. Cule i run phone phah phah tikah na ngan thok zo maw? Doctor Hre Kio te na tong zo maw? Pu Thang Hup te na va tong zo maw? Anmah pawl tu an kum upa tuk zo. Kha pawl hnen ih thuhla kan ngah lo le kan thuanthu hmuahhmuah a hlo ṭheh ding so kho ti tikah kha ka thinlung i khoih zet si, an kum upa zet ti, an kum upa zet tikah, sarori an rak ton te mi pawl hmuahhmuah ca ih kan ngan khum sak an ṭul an dam sung te ah i timin kha ka thinlung kha i phurter. Cumin ka va sut, ka va tong hai, Doctor Hre Kio tla, Pu Thang Hup te pawl tla. Cumin kha in simmi kawhhran thuanthu khami san pawl in kha ka thinlung i phurter vivo, i phurter vivo, a dangdang kha ka vun zingzoi vivo, ka phur sinsin, ka phur sinsin. Ka ziah tile kanmah thu thotho kha si tikah ti. Cunah kha khami pawl kha i turtu bik kha si tikah, himi cu leh hnu ah si san khat san hnih rung liam ding himi cu cabu ih a tanta tengteng a ṭul tiin kha keimah tla ka phur ih cumin kha himi kha ngan thok ka rak si. Si. Van lungawi um ve. Pu Run Bik par khalah kan miphun dinhmun in siseh, kan calai dinhmun, kan thuanthu dinhmun na nangmah lo forhtu, helhkam zet ih lo forhtu a si. Amai par khalah a lungawinak tampi kan nei, miphun a helhkamnak parah ti. Cun himi ah, himi cabu hrangah tu hi interview minung panga za hrawng a tuah zo. Si, interview hi cu Dr. Hre Kio ka tuah zo, cule Pu Thang Hup, Dr. Thang Hup hi voi hnih ka leng zo, cule thaisun ah hi Sia Con Bil ih fapa ti, Sia Dominic Hnin ka ti pei cu ti, khami kha va leng lai ding ka si. Cule a ca pawl kha ka collect hmaisa deuh tikah himi len ding tampi ka nei lai. I khami pawl kha cu tampi a tang lai, sinain tu ah cu ka len zomi cu Dr. Hre Kio le Pu Thang Hup le thaisun ah Dominic Hnin ti, Sia Con Bil ih fapa, khami pawl khan si ding. Aw, aw, si ngai. I thuanthu a va si tikah phur a rit zet ding ka zum i, a ziangmi zawn te cia ha nangmah te rit na ti maw? Ti vun lo sut hmaisa sila. Rit na ti si le ziangmi zawn te ah ti vek pawl. Aw. A si, thuanthu ngan hi cu a pakhatnak ah a ṭihnung zong in vun rel sehla cu, thuanthu dik lo kan ngan le thawngtlak theih ti. Thawngtlak theih, thil lo lam te ah khi maw. Cule thawngtlak lo hmanah himi thu kan nganmi pakhat kha khatlam hrangah lungawi lo zet ti, riahsiatnak timi vek pawl kha tampi a um thei. Cule midang hrang kha cu thukhat kanmah tla thuanthu pakhat dik lo kan ngan pang le kha san sungin kha kan hminsia thei ve lala. Ti vek tete pawl kha si tikah thuanthu himi vek ngan hi cu phur a rit zet. Cule a dik mi kan ngan hmanah tui sim zo vekin, thuanthu cu a dik vekin kan ngan khal riahsiatnak ngan kha cu a ṭha cuang lo lala cu ti. Cumi vek tete ziangtin kan tuah ding timi pawl thuanthu ngan hi cu phur hi cu a kilkip in phur ritnak thlir cu a si ko. Amah lawngte kan miphun nih a ṭul i khatlam khatlam hahdam thei bik le a ṭha thei bik dingin, a famkim lo ding nain famkim lonak phunkim lakin, himi te cu kan miphun nih a ṭul ti ruah ruangah kha himi te kan ngan kan ti pei cu ti. Si rori. Himi cabu hi a tlangpi thu cun na duang zo dingin ka ngai i, a sung thu hi ziangtin, ziangvek pawl ha tel ke? Si, a tlangpi cun ti hiti, canganmi um sehla cu canganmi vun siar kha thei ding tikah tu cu hitin a si tikah, a tlangpi thu kan sinmi deuh lawng kha vun rel bang ta sehla ti. A thupi bik cu Falam mi kan ti pei cu Chin mi Khristian kan rak can dan. A si lo le Khristian kan can hlan i thu le Falam thuanthu pawl kha cu bung khat bung hnihnak ah kha ra ding i himi kawhhran thu tel hrih lomi kan ti pei cu ti Falam thuanthu tlangpi hei ti ve pawl kha bung khat bung hnih a ra ding. Cule American Baptist Church, American ABM pawl kan ti pei cu ti American Baptist Missionary pawl ra thlen hlan i piangthar tete pawl kha khami ra ding, cu hnuah himi kawhhran thu pawl kha rung si ding i, cule Baptist kha rak um hmaisa bik si tikah i Baptist ihsin a rung kuai hmaisa bik ICB thu hei ti vek ti, Presbyterian thu ti vek, AG thu, khami pawl kha khati khan nuam tete in a ra ding. Cule a khami lak i 1900 in 2000 a kum 100 sung i kan feh dan ding a si tikah, khami sung i Falam Khristian pawl kekar dan pawl kha bung thum bung linak hrawngah cu maw ra ding ti. Cumi hnuah tu kanmah san i dang i kawhhran maw pawl khawm an dinmi tete thu pawl kha khati khan ra ding i, khami pawl kha a tlangpi thu deuh i a rat dan ding kan ti pei cu ti, hiti vun rel thei dan ah cu cabu i content pawl vun zoh thei seh cu fiang zet ding nain ṭongkam in cu cangan pawl hi cu ṭongkam hi kan thiam tuk lo i ti, ṭongkam in cu khatluk hrawng kha a si ko, a tlangpi thu in cu um dan ah cu. Si ngai. I Chin kawhhran thuanthu rak ngantu khal, rak tuahtu khal na si i ti, rak zingzoitu khal na si. Tui kan hla ti vek ah maw, kan phuahmi cu khuahlan lai kan pu kan pa pawl cu zun in i khati khan, zu le sa an rak cen i Pathian thei lo in an rak um, thing le lung bia in an um i, atu ahcun Thlarau Thianghlim Jesuh in hitawk ah eng kan hmu zo, ti. Hitawk le kha thim, hitawk le kha eng a si lo le kan pupa Pathian theih hlan kha cu vansia kan ti ding maw? Hitawk lamah cun van ṭha ti vek in kha kan rak, kan pupa pawl kha niam, kannih kha a sang tin kha kan rak khaikhin ciamco i, khimi khi iang tin nang na hmu, cule khon kha vek te a rak si maw timi kha na hmuh dan maw? Aw. Okay. Aw, si himi, Falam kawhhran thuanthu ka vun zingzoi tikah cu Chin kawhhran thuanthu ka rak ngan lai hnak hman khi malte a thuk sawn in khi lut ṭul vek khi si. San cu a vung cipciar deuh tikah ti. Cumi ah, himi, iang ka ti ding, ka hmuhsuahmi pakhat tin vun rel men sehla ti. Ka hmuhsuahmi pakhat cu, tu rirai bia, thingbul lungbul bia kan rak si. Cule himi Christian biaknak introduce in ra tuahtu, in ra hmel theihtu hi, Mizoram lam ihsin an si ti. Cule American Baptist missionary pawl an si ti. Cumi hi si, lungawi um zet anmah ruangah Christian biaknak ah kan cang, ṭhansonak tla tampi kan ngah ti. Asinain a cu rualrual in i kan nunphung khi Christian in tuah vek an, anmah i nunphung ah khi tuah in, anmah i nunphung khi in ṭheh cih timi kha cu zaza ka hmumi pakhat si. Tahṭhimnak ah 1948 ti, 1948 hrawng kha ti. Khami ah kha Zawnbawm kha Mizoram ihsin Chin ram ah ra lut thok. A hleice in Hualngo ram, Zahau ram, Sim ram hrawng ah ti. Khami Zawnbawm, Thuthang ṭha kuang an ti ti, Gospel Mailbox tla an ti ti, Mirang in cu Thuthang ṭha kuang an ti, Zawnbawm tla an sim duhsanmi cu khami a bang aw ṭheh. Khami kha an thawh khawm i Chin ram ah an run zawn ka ti pei cu ti, an run tuah. Cumi takah khami a thlen ve ten, khami a thlen ve ten Mizo ṭong an zir. Cule Mizo ṭong in an ṭong. Cule Mizo ṭong in thla an cam. Cule a bet bet ah anmah nih kha an timi cu tahṭhimnak ah Mizo ṭong i thlacam lawng kha Pathian nih a cohlang hei ti vek ti. Cule, ziang si, himi kanmah hnamthuam lawng kha Pathian i pekmi hnamthuam a si. Hi nannih Lai hnamthuam ti vek cu Satan hnamthuam a si. Hlon ṭheh uh ti vek ti cu an rak zuar nasa cu. Khami cu hiti ṭong menmi si lo, cabu ah ummi si ruangah maw? Khati vek tete cultural le ca lai nunphung ti khami vek pawl influence kan tuarmi tla khi a tampi. Cule Hakha kha missionary base mi a rak si tikah Hakha kha i ṭong le ca lai vek kha Mirang ta kha rak let hmai Falam ah tla kha Falam peng hrekkhat ah Zahau le Sim le Hualngo ram hrekkhat ah cu Mizo ṭong nih kha hitin in rung ṭhua tuk ti. Christian in hmel theih rualrual in an nunphung an ca lai pawl kha in rung tu vekin Falam peng le Falam khuasung pawl ah kha Hakha ṭong le khami pawl kha an rak hmang ve. Falam Baptist Church rori ah tla khi Hakha ṭong in an rak hmang dah ti. Cumi vek pawl tla um nain, caan bikhiah sungah kha Falam ṭong ah a hung cang sal hei ti vek. Cule a thupi bikmi cu malte sau deuh ka vun rel ding famte ti khami thawi ei tikah cu. Tu a thupi bikmi cu Mirang pawl khan si. Mirang pawl khan rai Christian i in ra tuah ve ten cu, Christian kan cang ve ten cu, Christian kan can lawng so, an nunphung kha Christian cu hivek hivek a si ding ti an nunphung kha in tuh cih ve. Theithiam maw? Tahṭhimnak ah, kannih kha Laimi kha mipa tla samsau kan rak si, Christian na si ve ti cun samtawite hitin na si a ṭul hei ti vek ti. A hlan cu hmailam samtom, dunglam samtom vek tla von Christian na si tikah kha vek ngah lo, samtawite ti vek cule na thuamhnaw hruh ti vek tla kha Christian na si cu hivek ngah nawn lo hei ti vek pawl kha an nunphung kha in run tuhmi um. Tahṭhimnak ah cumi cu fiang zetin kan vun rel si le atu lai san kanmah san i Laimi zaten nupi pasal kan nei ding tikah kan nupi neih caan, ka pasal neih caan ah cu kha iang si ka khuaruah ummi cu nunau si le Western thuamhnaw tio, kawrfual rang a hruk ding i kannih si le suit ti, khawt angki kha khami kan hruk ding. Aw, khami pawl tla khi taktak te ti cu Christian i in rak canter ruang i an culture in influence mi si cu taktak te ti ah cu. Kanmah hnamthuam kan nei cing rori in kan ni sunglawi ah kha anmai hnamthuam duh ko ding in tuah tu kanmah san kanmah tiang lala kha la kha khami thinlung kan rak neihnak cu biaknak kha tool pakhat ah hmangin miphun pakhat ti nunphung ca lai ṭong kha biaknak hmangin kha, biaknak kha hmanrua tool pakhat ah hmangin an va ciah nei timi cu tu Mizo pawl si, tu Western pawl khal si ti an rak hmang zet ti kha fiangten kan hmu kan te. Tui ka simmi. Kanmah hnam thuam, Lai thuam kan nei, Lai Zo hnam thuam ni zahau ka cu, khami ka nei ṭheh cing rori in kha, ti, Lai thuam hnaw kha, nupi pasal nei i, yang se, mah Lai thuam te hruh i ka theih ban cin cu Nau Than Kap le D L Sen Ling lawng tla kan si ti. Keimah pak theih cin ah pan te ti, uan um se. A san cu himi rak pawl tla kha, himi nunphung influence awk mi si cu, nunphung cia nei awknak cultural influence ruang a si cu. Cu kanmah le kanmah tla kan thei lo. Ia ti le biaknak hmangin kha hiti in cia nei mi si tikah kha kanmah le kanmah khal kan thei lo. I cumi pakhat si himi thuam thu ah. Cule, ka vun rel sau deuh bet sehla. Tu kanmah san lala khalah tio. I yang se, sponsor tete kawhhran tampipi a kuai i, Mirang pawl nih Pathian thu in ra zirh training in ra pek i ti. Training in ra pek i Pathian thu te lawng kha in zirh lo in an nunphung kha tahṭhimnak ah na nupi kha nikhat voikhat ka lo duh ti maw hei ti vek ti. Kha, annih cu kha kha Western culture si cu kha kha annih cu khami an ti awk, kannih Laimi kha khami ti awk mi kan si lo. Cu in ra zirh tikah, kha na nupi kha nikhat voikhat ka lo duh na ti maw? Na ti lo si le tuini thawk kan rak ti aw ti kan ra zirh tikah tu Falam i kan pastor siap kha ka nupi kha, kan nu ka lo duh tuk ka ti tluaih tlo dah na aha maw si in ti, ti, ti. Thilnak kha, Laimi kha, kha vekin kha duhdawtnak kha kan langter lo cu. Laimi cu, tahṭhimnak kha ka nu nih ka pa kha a duhdawtnak iang tin langter, ṭongkam in si lo, cangvaihnak in an nian langter. Ti, ka pa nih ka nu kha iang tin a duhdawtnak a langter, ṭongkam in si lo, mehte tla maw suah ding ti, a si lo le thing a phurmi te kha ka pa nih a va cawisak ding. Kha vek i kannih nunphung rak neimi, rak duhdawt awk, kan duhdawtnak kha kha vek i rak langtermi kan si, ṭongkam i ka lo duh ti vek rak langtermi kan si lo. Ka sim duh san cu tuisun ni tiangah kha, khami an nunphung kha in ṭheh ringring. Cule pakhat neta biknak. Lai zupi thu khi ka vun rel ding i ti. Lai zupi khi i kan rak in zetmi si ti, kanmah Lai dan i kan neihmi si. Cumi khi, missionary pawl nih, ABM, American Baptist missionary pawl kan ti pei cu ti. Khami nih si, tui kan sim vekin anmah ruangah hitin kan ṭhangso, anmah ruangah hi vek kan cang, kan thei tuk ti, tuni tiangah tla anmah ruangah i ṭhangso le, yang kan tampi, kan demnak si lo. Ka rel duh san cu tu nunphung le ca lai le ṭong thu ah, ka vun kai kawh men fam te ti Christian i in can rual in an nunphung pawl kha hitin in ṭhehmi kha ka rel duhnak san si, anmah ka hmuh kawinak si lo. Tahṭhimnak ah zupi ti vek ta kannih Lai dan te kan neihmi si. I pianthar ve ten cu khami kha a ngah lo lawlaw tin an ti, ti Satan i in dingmi ti vek pungsan nawn in khi tuni tiangah tu kanmah mino nih tla kha khami zupi kha kan thei nawn lo cu. I amah lawngte tu zoh awla anmah Mirang zupi, zupi ai in beer le Western whisky pawl man kan in sawn. Si, whisky. Anmah Mirang lam ta pawl i an neihmi hmuahhmuah cu okay an ti, anmah Pathian hnaṭuantu hrekkhat khal voi hnih khat malte te kha thazaang umnak ah an ti tio. Cu kanmah i kan nunphung ta pawl hmuah kha Satan ta hemi ti vek tete ruangah khi kan nunphung in ra siatsuahmi tete pawl kha ka rel duhnak famte a ṭha tinak kha ka tinak ciamam si lo. Tahṭhimnak ah Jesuh kha, Israel miphun hnenah taksa in a rung suak i ti. Israel pawl kha sabit in zetmi an si cu. Sabit in zetmi an si, sabit kha do cawk lo cu Jesuh nih kha. Kana mokuai hmanah amah nih a tipung sawn lam cu ti. Cule, yang si Luk bung 7:33 ah kha Jesuh nih a ṭongmi tla kha. John the Baptist cu a rung i rawl ul in a um i yan sabit le khavek tla a ei lo, a in lo tikah ti khawsia pawlmi bang yan an ti. Kei milai fapa ti mah Jesuh le Jesuh sim duh awknak pante ti. Milai fapa cu a ei i a in tikah a ti tio. A ei i a in tikah rawl phampa, sabit phampa in ti a ti cu. Luk bung 7:33 ah kha. Cutikah ka rel duh san cu Jesuh kha khami anmah Israel pawl i dan sabit uai in tukmi kha a va dokalh ciamam cuang lem lo. Tu cu kannih missionary rami kha kan nun kha Satan ta, Satan ta ti pungsan in tuahsak tikah kha khi anmah va dem cu si cuang lo famte ti. I khimi pawl ruang i kan nunphung hitin a kan hlohmi tete kha a tam deuh ti kha ka run rel duhnak si, ka rel sau deuh aw. Poi lo. Hiti yang lo social science lam va zir i khimi vek cu ka si lo, ka si lo. Hmansehla pakhat hitin minung thuanthu hi kan zoh tikah, evolution kan ti ding maw, khami lam zawng kan vun zoh tikah nunphung pakhat, ṭong pakhat hi a rak, khawtlang pakhat ah a rak piansuahnak dan hi zoh vivo sehla, a si lo bik san khat, kum 100 tal cu a rei ṭul dingin keimah cun ka ngai maw? Tahṭhimnak, zupi an tuah, con an lam ti vek maw? Kan ten miphun pakhat i nunphung cin le dan ti vek pawl hi, hiti pakhat fumfe zet i kan Lai pupa pawl in an rak, Mirang rak, mission an rak kai hlan i a rak um dingah hin kum ziang tluk ha a rei ding timi hi kan va thei lo i, hmansehla mission an rat tikah khami pawl hmuahhmuah nunphung a rei zetmi nunphung hman rero mi kha in ra siatsuah i, tuah i, hiti kan cannak kha khami si a rak, khavek hi thil a rak can ruangah ti kha kei khal ka hmuh ve dan si. Cule khon a poi zet ka ti kei cu ti, nunphung pakhat in ra siatsuah sak ti kha. Aw. Khai lai san i Western pawl i Luphiu Wara kan ti kei cu. Si, si, si. Khami ruangah khal kha a si in ka thei i, Luphiu Wara khi vun ngiang lo sehla, vun zingzoi ciamco sehla, vun siar sehla, kanmah vunrang pawl lawng hi kan cungcuang, leilung tlun uktu kan si tibang pawl kha an zumnak le an pom dan kha si. Curuang bik khalah a si in ka thei. Cun Pathian thu kha tool ah kan hmang na timi kha ti, mi influence-nak hrangah si. Vunrang pawl kha in hmang, kannih Falam mi le sa Falam peng cun kan rak thlun kan ti kei cu ti. Kanmai identity ah kan rak stand lo, kan rak ding hnget lo kan ti kei cu maw, kan nunphung, Pathian kan va zum, imi Jesuh kan va zum khal va si hmanah kan Lai dinhmun kan ti kei cu, kan Laimi identity timi cu a dang lai i, kha kha kan rak kai hnget lo i, okay kan ti si. Cun kanmah thawn level awk mi, kan unau kan timi Mizoram pawl ihsin, Mizoram ihsin hlimlam le si khami Lawnbawm, Zawnbawm. Aw, Zawnbawm kha a rung lut tikah, Mizoram ihsin, lam ihsin Pathian thu a rung lut tikah, Mizo ṭong in in run influence lala. Kanmah hrihruai kan ti kei cu maw? Kanmah hrihruai kha a si i kan culture pawl siseh. Hmansehla, khami kanmah hrihruai in kannih Falam kha in run nehkhuh thei lala, in run influence thei lala. Kan ṭong ah kan ding lo, kan nunphung kha cu va ret ṭhat ah ti, a bik takin kan ṭong ah kan rak ding lo. Tak a si, ziang ruangah si, himi hi Falam mi le sa i lungput ah ziang vek so a um, ṭong thu ah, nunphung thu ah, timi ka ruat nasa, a rak hnget lo tukmi maw kan si, ti hi thlilak i sem dual do theimi minung maw kan si, miphun maw kan si, ti hi ka ruat nasa. Tu ramthumnak ah a va thlengmi kan u pawl, kan rualpi pawl, kan pale pawl, an fa khitawk ah an va thleng i an thlennak ram ah westernize nasa tukin an tuah. Si, si, si. An tuah i, a san hnih san thum ah maw anmah vek lungput nei dingin, anmah vek rawl ei dingin maw an fale pawl anmah ṭong ṭong dingin kha kha a theih lo te ah ci khan rak tuh rero ti kha an thei aw ko ding i, ti an ralrin lo a si le khan cu kan hlo ding si mai. Ti vek pawl kha si, nangmah na hmuh dan te, khami ramthumnak lam va thleng pawl kha cu ka vun bet men i ti. Tu Falam mi kan ding, mi le sa pawl kan lungput, kan thisen kan ti kei cu maw? Khami ah mai ṭong, mai nunphung dinpi hna thiam lo maw kan si, khami khop maw kan rak si, ti hi ka ruat aw nasa, thu tla ka sut aw nasa, nangmah te ziang ti hna na hmuh dan? Si, khami khi tu Mizo lam vek tla kha cu kanmah kan unau thotho an si ko i ti, cule annih kha ca lai lam ti vek, Christian nak zong in khal malte rak hmaisat deuhnak cun nei fam te ti. Amah lawngte a rung lut kha, Ziangah si kanmah tawk tein hiti vekin kan rak defense awk thei lo, kan ṭong rori ti in run ciah neh hluah lo ti vek hi cu tampi cu ka ruat ve. Cule mifim mithiam kha tu a hleice in Baptist tla kha cu kawhhran thawk pek ah kha Baptist kha cu mifim mithiam kha um tawk an rak um tikah kha Baptist kha cu an influence theih lomi a cang kan ti ko pek cu, anmah tawk in kha mifim mithiam hmaisa khan rak tam. Cule kha Baptist i hlimsang pawl an rung um i khami hlimsang thawn hiti an rung kuai ve ten khami pawl kha, khami a kuaimi kha cu hruaitu ṭha an nei lo. Hruaitu ṭha an neih lo lawng hman si loin anmah sawn nih mifim mithiam cathiam kan ṭul an timi zata sawn kha hruaitu kha an hun ko sawn lam. An hun ko sawn lammi si tikah cule an rung i, si le hnuah tla kan discuss pei maw cu thei lo nain, tu Lalthang nga ti vek tla kha ti. Anmah nih hitin an hun request i cule, ziang si Mizo Presbyterian Church nih missionary an run thlah i ti vek. Hitawk Falam ro kha Mizo Falam ṭong hman hman siang lo in kha kawhhran ti vek kha khatin a rung tuah ta i ti. I khati vek tete pawl kha um, rel duhsan cu Baptist kha cu amah kha Baptist pin hitin a fei, amah zirthiam sang le ziang vek hlan. Nan a kiangkap i a kuaimi hlimsang duhmi cule Mizo i rak influence theimi Simram ti, Zahau ram, Hualngo ram pawl tampi influence hlimsang kha influence mi rak neih ve thei tikah khami influence mi pawl i kha cun an thlun ṭheh ka ti pei cu. An thlun ṭheh tikah cule hitawk Falam pi kha amah Baptist kha cu khati vek a si tikah i kha laisan ka ti pei cu ti tuisan cu rel hrih loin khami laisan i hiti ṭong kha ti dual vek i a fehnak kha le an rak anmai ṭong kha him cu kan ṭong a si ti an rak ruah awk thei lonak kha cu khami ruangah a si ka zum. Ziangahtile Christian biaknak a si in biaknak i influence awk timi cu biaknak i ciah neh awknak tin a na tuk cu. Cumi kha hmual a nei tuk ka ti duhnak famte. Simram, Zahau ram, Hualngo ram kha hitin a run fangkual tikah a fankualmi hmuahhmuah cu Mizo ṭong, Mizo nunphung khami pawl in kha a ziang lo ṭheh tikah kha an thaw laklawh tikah cu khami khan duh sawn ṭheh. Cumi pawl kha si. Amah lawngte Baptist pi cu, Baptist rak um kha kan van ṭha zet kan ti pei cu ti. Baptist pi nih khi a ruang am pi kan ti pei cu. Khami kha cu hiti tein in run fehpi thei i, cumi te khi a zia lam kan ti pei cu ti. Cu lo sehla tla cu, i tui ka ti vek Falam cu khat lamah Western pawl ti, Mirang pawl i nunphung le ṭong hitin in ti, khat lamah Mizo. Kha cu pheh ding um lo maw, huat awk tla si lo. I ca tla um thluh. Mizo pawl nih hitin ṭong le ca lai nunphung thawn in ti, khat lamah Hakha pawl nih ca lai khi zak ceh, nep ceh, rak tuar romi kan si tikah kha kan rak zonzai deuh ti kha tui himi research ka tuah dan ah ka hmuh dan si. Si. Tui hnu lamah cun mai ṭong uar, mai nunphung uar, mai thuam uar, mai cing le dan uar thiammi miphun si dingin cu zirh awk le sim awk rero cu kan ṭul zet ti cu a lang si aw. Si, si, cumi kha si, cuti ka vun rel ruangah kha Falam ah kha tui ka sim bangin Baptist lakah tla seh, mifim mithiam a cungcuang hmaisa lam bik pawl kha kanmah kan rak si ringring ko nain, ziang si tu bangin nunphung duh awk, kanmah kan ṭong, kan nunphung, kan ca lai, kan duh ṭul ti vek rak zirh awtu kha kan nei lo. Cumi te kha si, a ol zawng i vun rel in cu tui Sia Sen Ro Sang vek khi kan rak nei lo. Ti, mifim mithiam hmaisa anmah hnak i kan unau hrekkhat dang hnak hmanh i filor zet cu kan nei ko nain, khavek i in rak sim fahtu kha kan nei lo kan ti pei cu ti. Hi vek thu le hla, nunphung ca lai ṭong, thu thawn pehpar awk in in rak fahtu, in rak barhtu an um lo. Anmah te feh in khan an lamzin cio an rak feh. I khami vek kan neih lo ruangah tampi kha hitin kan rung vaivuan nak khal cu si ve. Si rori. Khami kan zoh, kan vun thlir sal a si le, pastor pawl kan Laimi ah, kan Laimi khawvel ah pastor biaknak lam hruaitu le hi khimi thawn khawtlang thawn khin khi thlir dan khi a hranhran te hiti ṭhen khi a ngah lo rori vekin a um ti aw, hiti a si ci aw. Khimi ah khin tu vek kan ram a buai i hiti dinhmun hi kan thleng i himi ah hin kawhhran kan ti ding, kawhhran cule Pathian hnaṭuan pawl, Pathian rongbawl pawl, tu pawl, himi le khawtlang nun ti, Laimi khawtlang nun hi ziangtin saw feh sehla a ṭha ding. Hiti i hrekkhat cun, hrekkhat kawhhran cun, Pathian, kawhhran cu khawtlang lam i tel tuk ding si lo, hi vek cu ziang lo, khawvel thil tuk titu tla khati khan an um i, hrekkhat cu hiti an hnawi hnih aw ka ti kei cu maw? Hnawi hnih aw ti cu pastor pawl kha development lam pawl tla an feh ti vek maw? Kha si, kan ram dinhmun le hiti a si. Ziangtin ha, nangmah na ruah dan ah teh, thuanthu thawn vun thlir sal in tui kan dinhmun ah ziang vekin ha kawhhran pawl hi feh sehla a ṭha pei ti na hmuh dan? Laimi hrangah cu kawhhran hi kan khawtlang nun si. A san cu cuti kan sim theinak khan le kawhhran le khawtlang ziangtin a pehpar awk timi hnak hmanin kawhhran i kan um dan kha kan khawtlang nun a si cih. A san cu tahṭhimnak ah tuah Rangoon ah suahpi ka unau hman khi zarhkhat voikhat ka tong thei lo. Ti kan tong aw thei lo, puai peng le ziang vek um lo. Kawhhran ah cu kawhhran member pawl cu zarhtin kan tong awk cu. Cule khai khat i kan ton awk bet hlei ah a thupi bik cu Laimi cu Baptist kan si ah maw, Presbyterian ziang vek kawhhran kan si khalah maw, kawhhran pakhat i pastor pakhat i thuneihnak khi a sang thei zet. A sang thei lo lo, ziang kawhhran si kan le maw. Cumi si tikah i pastor khi a thupi zet ka ti. Kawhhran i pastor i in sim dan dan i um ṭheh kan si, innsang tin kha. Kha kha kan khawtlang nun ah a cang cih thlang cu. Tuizarh ah kan pastor pa nih cutin khatin thu in sim. Khai thu in simmi kha kan pastor thu kha kan zum bik cu, Laimi cu. Ti, pastor thu rori kha kan lung tikah cule kawhhran khalah pastor thuneihnak kha tui ka ti vek. A tlangpi vun ruat sehla ziang vek kawhhran si khalah 70, 80% hrawng hi cu pastor thuneihnak khi si. Cumi si tikah pastor thu in simmi kha kan inn cio, kan innsang cio kan thlen tikah kan khawtlang nun ah cang thlang. Cutikah pastor hi an thupi zet cu, an thupi tuk. Tahṭhimnak ah tu kan ram boruak ti vek tla vun ziang lo bang ta sehla pastor pawl i mawngmi deuh hlir kan si. Ti, sumdawng maw, ramkhel tuah maw, ti, hriamkai maw, ziang kan si khal le a tlangpi thun cu a hleice in US i hiti pastor pawl i mawng deuhmi kan si. I ram sung khalah ti, khami si tikah kei ka hmuh dan ah cu kan khawtlang nun hi tin ṭha ten a feh thei cu pastor pawl hi i hnam hrin hnam thinlung le hi vek ti a leng thuk thawn khi hnawi hnih awk pehpar awk lo lawlaw sehla cu kei cu ka duh bik. Khami te an kawhhran pakhat te kha thlarau lam lawng rori kha ngaihsak seh. A leng kha cu midang hnaṭuan ah pek hai sehla. Khami si le cu tu si himi pastor pawl khi tukhal tu kan ti ko pei cu ti a ol zong in cun. Tui khalh ṭul mi khen tampi. Tukhal tu kha nang rak um hrih awla. Keimah tu sawn nih ka lo khal ding timi vek hrawng khi tampi kan um, a zuk hmawm zawng khal seh maw. Cule a hi vek masi masai kuang lo nur kan ti pei cu ti himi a kawhhran le biakinn thu sal khami vek kan telmi a tam tuk tikah khami khan Laimi cu khami kawhhran hmang i kan khawtlang nun a feh tikah khati anmah pastor pawl an um cun khati khan a zate khan anmai fehpi dan vek kan feh thluh. Cumi tikah a buai thei tuk. Pastor pakhat kha a hrinhnam thu ah maw, ti tribal thu ah maw, zianghman a lenglam thu ah maw nei loin hitin ti kawhhran upa khalah cumi hrinhnam khami hrinhnam a si ti vek buai loin thlarau thu lam te lawngah kha anih kha cu khatin focus a si. Kan pastor pawl khati tein an feh si kawhhran kha khatin kan feh ding, kan khawtlang khal kha khatin a feh ding, kei ka hman men fam te ti. Ziangahtile Laimi cu pastor thu thu i nung kan si. Kan innsang hi kan pastor thu in 80% cu kan nung cu. Cuvekin kha innsang dang khal khan si thluh tikah pastor pawl kha thupi zet tiah ka ruat. Pastor pawl thinlung thianghlim te hi khami vek te an nei si le cu, kan khawtlang nun hi pastor pawl nih khawtlang nun lawng si lo kan ca lai ti vek khalah ti kha Laitlang i cozah i cazirh in sian nawn lo hnu ti vek khalah kha kawhhran hmangin kha ca, Laica te kan zirh thei ti vek kha a si tak a thupi tuk tikah pastor pawl kha an thupi bik thotho tiah ka ruat khami thu ah cu maw? Si ngai. Pastor pawl cu tuu lawng kha duh. Si, si. Mai tuu cio lawng kha duh ti deuh kha si kai cu ti. Si, si, cumi rori si ko. Aw, aw, aw. Si ngai. Ngai um. Si le khawn tu i na cabu tawlrel rero mi Falam kawhhran thuanthu na zingzoi tikah ti. Cabu sung i vun ngan rem lo mi tla khi tampi um ding ka zum. Cule khawn khami ah hi, aw, himi cu hiti deuh sisehla ti vekin ti. Khami sin i, ziang a ti ding. Lesson na ngah mi, na zirsuah mi pawl ziang ha um? Aw, si, a thupi mi cu kan kawhhran hi kha kan rak ṭhek aw nasa tuk khi ti. Cule kan ṭhek awknak khal kha a ṭhatnak tampi um tiah ka ruat. Tahṭhimnak ah hitin vun rel men sehla ti. Kawhhran kha hitin kan run ṭhek awk ruangah kha Bible version tla dangdang kan run nei ka ti pei cu ti. Tahṭhimnak ah Baptist lawnglawng ah kha khatin kha rak um ringring sehla cu tu i Bible version dangdang KJV maw ti, TEV maw ti vek i Bible version dangdang tla kha kan nei lo men thei, himi Bible version pakhat te lawng tla kha kan nei ringring tla si thei. Amah lawngte hiti kan rak ṭhek awk tak zarah cu Bible kha version dangdang kha phun li phun nga lai tu tla cu kan nei thei i ti. I khalam ah cu a ṭha zet tiah ka ruat. Amah lawngte i a ṭhat lonak lam hi cu a tam hnuai hni ve ding i ti. Amah lawngte kawhhran kan rak ṭhen awknak pawl kha, kan ṭhen awk hi cu kei cu poi ka ti tuk lo, tu ka sim bangin kha a ṭhatnak tete tla um ko. Amah lawngte kan ṭhen awknak a ruang sawn te kha kan ti pei cu ti. I, ziang ha member ruangah tla a si lo. A tlangpi tun cu kawhhran kan rak ṭhek awknak pawl hi ka zoh tikah cu, ziang ha, a pakhatnak sinak le thuneihnak rak cuh awk hei ti vek hrawng ti a ruang sawn kha poimawh deuh in ka ruat. Cule kawhhran kan vun ṭhen awk tikah keimah ka founder khami thuneitu ka si ding hei ti vek pawl ti. Cu vek tete pawl kan ṭhen awknak a ruang sawn pawl kha, khami vek a rak si tikah kha, malte cu khami kha ka thin nuam lo deuh ka ti pei cu ti. Kan ṭhen awk kha cu poi ka ti lo nain amah lawngte kan ṭhen awknak san a reason tete pawl ka zoh tikah cu malte cu ka riah a sia deuh. I rak ṭhen aw lo ta hai sehla cu a ṭhatnak kha cu tampi cu a um ding tiah ka ruat pente. Tahṭhimnak ah, hi Laimi kan rinsan zetmi Sia Con Bil te ti vek ti, Pu Thang Hup te ti vek pawl, Sia Dar Nei Sum te ti vek tla, Baptist ah ṭhen aw lo teng khatin rak um hai sehla cu tampi cu ṭhathnemnak kha cu atu hnak khan a um ko ding tiah ka ruat. Kha cu keimah pumpak ruah dan men pente maw? Aw, si ngai. I, khami ah ka hmuh dan te vun bet ve sehla ti aw. Okay. I, kan kawhhran kan vun ṭhek awk tikah founder kan vun tam, kawhhran founder a vun tam awk tuk tikah rah suah mi ziang ha a um ti si le a hmunhma zong in vun rel mai sehla. Tu Ṭiau hrut, Ṭiau hrut pawl khi ti. Tu Pu Thang Hup ti, Doctor Thang Hup te pawl an tawk zet. I, hmansehla anmah Ṭiau hrut ah anmah kaiza run dom ding minung an suak nawn maw? Timi kha ka zoh sal i an um a si kha le khawn an tam vak lo ding i, hmansehla annih tluk cu an si lo ka ti kei cu ti. I Pu Than te pawl maw, kha vek pawl si. Himi cule khawn mi ka vun kawm, ka vun kawm mi, ka hmuh vivo mi cu kawhhran fate i rak sei lian i, kawhhran fate lairelnak ah kawhhran fate ka vun ti cu member mal maw? Cule association te hman nei thei lo cin kan ti kei cu ti. Khavek pawl kha ka vun ti duhnak kha si. Kawhhran pakhat ah inn 10 maw, inn 15 maw, ti inn 20 maw, khavek hrawng ti. Kha, cun inn 20 tla cu Laitlang khuakhat si ding si si. Tam tuk lam ti aw. Si, si. Khavek te an vung ṭhang lian tik kha, ziangmi ah um vivo ti si le, admin, kaihhruai awknak a tladau. Um mumal lo ti tluk a si. Minung pakhat keimah i life ka vun zoh sal tikah a thupi zetmi ka ti cu ka rak ṭhanliannak kawhhran, ka rak ṭhanliannak khuatlang. Himi hi, khami i kaihhruai awknak hi a rak thupi ngaingai i influence zet in ka hmu i. Ka rak ṭhanliannak kawhhran kha a rak fel, kaihhruai awk dan kha a rak felfai lo a si le khan cu khami kha a dan ah ka nei thlang mai ding. Ka khuatlang in ziang vek lam hmah an uar i a si lo le a kaihhruai awknak kha a rak fumfe lo a si le khan cu khami kha ka thisen ah um lan ta ding si mai tu tiang. Khami kha keimah le keimah ka vun zoh awk sal i ka hmuhmi kha si. Cu vekin kawhhran fate i kan vung sei lian tikah kan moral kha a se thluh cu a si lo ding na. Nawn cu a sia, a tladau kan ti kei cu ti. Mah vek si kan, khami kha miphun kaihhruai awknak khalah mah le cang ai kuai lal kha a rak si awk tikah, inn hrak kawhhran hmanh ah, ziang lo, kawhhran upa vun si cun ti a dan. Inn 200 kawhhran i kawhhran upa thawn tong vek vekin kha kan ngai ve mai pan te maw? An sinah thla awk zia kha a teptu lawng kan thei ding i, kha vek, hi vek pawl hi kawhhran, kei cu negative lam in a se lam zawng i ka thlirnak a si. Kawhhran kan rak kekkuai, kawhhran founder a rak tam tukmi hi tu ah a rah kan seng rero tiin ka hmu. Aw. Cumi bet duhmi. Aw. Tuizan ah kha ca pakhat ka siar i ti, scientist pawl i an hmuhsuakmi ah a ti. Minung pakhat hi zuknung pakhat a zoh ding i ti. Khai zuknung kha a cangtu kan ti, lemcangtu kha kan ti pei cu ti, character a iang lo tu pa kha. Thinlung ṭha lo neimi zet kha a zoh tam a si le cu a lulu in a zohtu kha thinlung ṭha lo a nei vivo ding ti kha scientist pawl i hmuh si. Cu vek thotho in a thuhla dangdang khal kha fam te ti. A zoh tammi kha cu kan cawng a thluh, nauhak lai lawng a si lo. Upat hnu khalah tuta thimnak ah, iang si, mititsa phoh hmang zet, khami vek ka zoh ringring si le cu, khami vek kha dan ah, tui na simmi vek cia pan te ti. Kha kha dan vek ah ka neih thei. Khami kha si tikah tui kawhhran thu kan vun rel khalah, hi ti founder vun sinak le kawhhran fate i, hi ti mai thu thu vun um i mai duhduh tuah khal kha, hi dan vek ah kha, a pa ngai vek ah kha vun neih ṭheh kha olte pan te. Mah lawng te hitin a phuaih si thawn ṭha tein association thawn kha ti vek ummi si tikah cu duhduh i mai thu thu i tuah tla kha thil theih lomi um. Khami vek ah kan ṭhang lian ding maw, a si lo le minung pahnih khat i duhduh i tuah theimi kawhhran kan ṭhang lian ding maw timi kha, a ṭhang liantu kha kan thinlung ah, kan thisen ah kha a tangta ṭheh cih tikah kha, cumi kha si tu in a sim bangin khami kawhhran tampi kan rak kuai le founder tampi kan rung um i result a rah suah pawl kha rung si pan te. Si. Tumi te kha rung si. Aw, aw. Ka iang lo mi cu, ka thei tawk i ka cau mi cu, ka sim mi cu, kawhhranpi cang lawng ah hin um uh, ka ti. Aw, kawhhranpi cang, cula kawhhran te nau khi vek, ka vek i um cu, mah khal a te nau awk thlu, lungput tiang in siseh maw, cun awk dan pawl tiang in a te nau awk seh. Kawhhranpi cang hi rak um kha thupi nasa. Rangoon ti vek ah tla cu kha, Rangoon maw a si lo le tu Western lam pawl kan ti pei cu ti, ramdang ummi ti vek khal kha. Tu Rangoon ah tla hi tu kan simmi kawhhran fate member mal deuh ti vek si le cu, Kawl khan focus ringring tikah cu Sunday school ti vek ah tla kha tam sawn cu Kawl an hmang ringring cu. Kannih Rangoon ih ṭhanglian mi hrangah cu kan fale cu leng an va suah ve ten, tlawng an va kai ve ten, Kawl le Mirang lawnglawng kha si cu. Inn ah cu nu le pa nih kan bia ko nain nu le pa le fale biak awk caan kha a mal tuk thotho, rei lo tein it cih thotho ding. Cumi tikah an ṭong kha, an Lai ṭong kha pai ṭheu. Cumi an kom ti vek khalah khi maw? Cumi tikah a si lo bik Sunday school te tal ih rualpi Lai ṭong ih kom ding an neih lo le cu. Khami ti tikah cun a si tu, kawhhranpi cang deuh ti vek tla cu Sunday school ti vek tla kha Lai ṭong rori in an hmang tikah kha kan fale hrang vek ah cu a ṭha zet tiah ka ruat famte keimah khal in maw. Cumi kan kiangkap an va suah ve te Kawl le Mirang hlir an ṭong ti Sunday school ih kan khawmnak khal ih Kawl ṭong thotho va hman lala dingmi kha cu malte fale hrangah kha ruah har um deuh famte. Si rori. Tui na cabu sungah khami Zonbawm thu pawl ti Mizoram ihsin mission ṭhangthawhnak a rung luh thu pawl ziangmi si na hmuh suakmi. Himi hi hmaisa kan rel zo, hmaisa ahcun kan rel zo i tio. An ṭong influence kha a rak um nasa i. Tutiang hi, himi ṭong influence mi hi kan neh thei hrih lo cu si. Tutiang a tang lai ti sehla a sual lo nasa tio. Simzahau tlangtluan pawl ah maw? Si kanmah mi le sa rori hman khatlam mi a va ṭang tuk kha a rak um maw? Si khami a ṭhatnak le a siatnak timi hi pahnih cu a um tengteng ding i a siatnak lawng si lo, ṭhatnak lam te ziang a um maw? Ok, si himi hi ka sim cak zetmi pakhat cu si. Khami Zonbawm kha a ṭhatnak lam vun rel hmaisa sehla ti. A ṭhatnak lam cu tui kan ti bangin Zahau, Sim, Hualngo tlangtluan ah a rung thleng tikah i Pathian thu ngai thupit lem lo kan ti pei cu ti, sikuinsa lem lo nih khal Pathian thu an ngai thupit phah. I Pathian thu duh lo tampi nih Pathian thu an duh phah, a ṭhatnak lam zawng ah cu maw. Cule kannih Lairal tlangtluan tu a influence nak Zahau, Sim, Hualngo tlangtluan pawl kha Pathian thu lam ah malte an rak advance deuh phah vek ti. A ṭhatnak cu tampi um. I cu vekin a siatnak lam vun rel sehla tahṭhimnak a hmaisa i ka relmi vek nunphung ca lai ah khan tu Lalthanga ti vek tla kha si ka cabu ah cu a kum kha ṭih cia in ka ngan nan a kum ṭih cia kha ka thei lo i cabu sungah thotho i ti suak le kan siar ko ding i. Falam rori ah kha a rung i kan khawtlang nun pawl hrang i a ṭha lomi pakhat ton te ti. A rung i Presbyterian kawhhran Falam khua sungah an rung ding i an cak ve zet cu hmaisa lam an rak si ve tikah kha maw. Cumi ah kha Mizo ṭong thiam lo pei cu a kawhhran member Presbyterian pawl kha Falam ṭong i Sunday school cabu suah tla siang lo, Falam ṭong i hlabu suah tla siang lo. Khati khan Mizo ṭong i Sunday school cabu le khami lawnglawng kha hmangter Falam khuasung rori ah khin maw. Cu khatin um, asinain member sungah tam sawn kha si, za 90% ah Falam mi an si tikah a reirei cun Falam pawl nih khan duh lo, anmai ṭong te i ti Presbyterian kawhhran sin Falam ṭong te khami hman vek khan run duh. An duh i kawhhran sungah khati khan an ṭinpiah, an ṭinpiah Mizoram Presbyterian Church hman nih kha Lalthanga kha anmah ṭong ten tu kan ṭong an si cu, Kawl ṭong an si cu, Deta Khan pawl i ṭong ten kha cabu le hla suah sak aw ti tiang in kha an run ti. A cumi a thlahtu pawl i an run ti tiang hmanh ah cu a duh hrih lo lai cu. A duh hrih lo lai kha tin ti nan kawhhran sungah kha kawhhran upa le kha vek pawl an tam tuk tikah kha Kawl dan ten ṭin mah hmu kha a hung um tuk tikah cu lo theih lo in a tuahsak. A tuahsak ko nan Falam ṭong in Sunday school cabu le hlabu pawl a suahsak ko nan Mizo ṭong ah kha anmah dan ten an rak tui tuk zo. Tio. An tui tuk zo khai Falam ṭong le ziang lo kha zohman in lei paih lo lala cu anmah kawhhran sung lala khal khi khami vek pawl kha cu zohman i lei lo ti hnen hnen in a hlei thluh cu Falam ṭong in Sunday school cabu, Falam ṭong in hlabu pawl a hung suak ko, an let ṭheh ko nan zohman nih kha kan sak paih nawn lo. Kha kha cultural tongues khimi pawl influence suakmi si ti pakhat kha cu. Cule a pahnihnak a ṭha lomi cu hrinhnam kan buai thluh. Kan te ah Pu Thang Tin Sum thawn kan biak awk i ti, a simtu kha Siahlawn Piang si ta maw, in ka sal sual le in theithiam sehla ti. Cumi a rak ruah dah mi kha in rak sim dah. I khalai an rak buai dan kha tu zo la, khami lai ah kha Hlimsang a rung lut ve ten kha Baptist ihsin kha khuate 41 lai kha an suak vorvi cu Zahau tlang thluan, Sim tlang thluan, Hualngo tlang thluan i Baptist hmuahhmuah kha Baptist tang suak vorvi si tikah cu a hrekkhat nih kha Zahau pawl kha mi tokhroktu nan si, Sim pawl, Hualngo pawl an ti, Falam lakah kha nasa tuk kawhhran a si ti, hnam zawng a si, buai tuk cun ah tui ka relmi kha Pu Thang Thum sum khami lai ah hin meithal hi kan nei seh, kan kap that thluh ding a ti. An that ummi cu meithal te hi kan rak nei lo i, ka lawng i kap awk a si tuk ah, a si tikah kan rak zia a ti. Cule pakhat a ṭhami cu British cozah nih kha, British cozah san lai si tikah British cozah nih kha hitin in run uk, in run op kan ti kei cu ti. Cun ah Pu Thang Tin Sum nih tla i simmi cu khat lamah dik zet ka timi tla cu siating Laimi cu pakhat khat hiti kaitu kan ṭul ringring a ti. Khalai tla kha British cozah nih kha hitin in kai lo sehla cu kan vawh that thluh ding a ti. Meithal tla cu um bet bet sehla cu ti. Cun ah tuisan khalah a ti. Tuisan cu a buaithlak cu meithal an nei cu. Meithal an nei hi tui kanmah san hi maw atu fang tik cu hin ka pu ciam mah le mah tha tu ciam. Himi vek tikah kannih cu kaitu pakhat hi bahu maw central pakhat te kaitu hi kan ṭul ringring a ti. Khami cu amah cu ka lungkim zetmi fam te ti. Cun ah a sim tak zara kha hitin tahṭhimnak keimah i ka bulpak in tahṭhimnak vun rel sehla. Uico 10 hrawng khi hri thawn hitin ka kai ti. Ka thlah len mah an ke uak ciamam ding i, cumi kha keimah nih hitin sak ka kai, ka dir hai len ke ua lo ding. Laimi cu Chinmi cu tuisan khalah khami ka kaitu pakhat khat kan um lo le hi cu theih dinhmun ṭheh si ko cu ti, tui dinhmun ah tla hi mah le mah ke uak that ṭheh. Cun ah Pu Thang Tin Sum nih in simmi cu khami lai khalah meithal nei sehla cu kan kap that ṭheh ding ti, khami Hlimsang kha, Hlimsang kawhhran thu si ta hnam tu khan a rung si ta, kan buai tuk, British cozah nih hitin in kai kan van ṭha tuk a ti. Cun ha tikah rel duhsan cu khami Hlimsang i a ṭhat lonak pawl kha cu kanmah kan hnam le kan hnam, kanmah le kanmah lak tiangah kha tu en rel vek famte meithal tla cu um seh kan kap that a thluh kei cu ti. Cumi tiang kha kanmah le kanmah lakah buainak kha a rung suak ṭheh khami Hlimsang ruangah kha ka ti pei cu ti. I cumi kha tampi cu a ṭhatnak a um rualin a ṭhat lonak cu maktara lawlaw. Si ngai. An rak hnok ve, an rak buai ve zet ding si, si ti kan pa ve san ah cun. Si, si. Khami pawl te yang ti ve, yang tin so an khami buainak kha yang tin ha ti fel lo dan ti vek te. Cumi kha si mai, tunai ka rel vek kha, khalai cu yang si, Pu Thang Tin Sum nih a ti, American pawl cu admin lamah kha, admin lam an thiam lo tuk a ti, ti. Cu British pawl, England pawl cu admin lam an thiam tuk a ti. Amah note khi anmah central lam hnakin kha Laitlang i ra thlengmi base in a rel si ding tiah ka ruat i. Laitlang i ra thlengmi England pawl kha cun nih ralbawi le yang yang vek si tak admin kha cun thiam tuk cu. Laitlang ra thlengmi American pawl kha cu missionary mai mai an si tikah cu admin kha yang hman an thiam lo cu. Tu tahṭhimnak ah tu Johnson te pawl tla khami Hlimsang ti vek amai run ngan lala mi khalah kha a telmi cu yang ha khai Hlimsang vek tla kha rak zoh liam men sehla na thei thiam maw? Khuang an tumin lam thiam mi kha rak zoh liam men sehla yang zat rei hman an paih cuang lo ding, hitin an um thotho ding cu. A khami kha anmah nih tongpa do in an rak do ve thiam am. American Baptist missionary pawl kha maw? Kha mak lo tuk kha, thil fate te kha mak tuk vekin an rak do awk thiam am ruangah kha a rung kuai thiam am ka ti pei cu. England pawl vek sehla cu kha cu hi cu an duh dun um seh an ti, an zoh liam men ding i khami anmah kuttang thotho an um men ding. I ka rel duhsan cu admin lamah kha an nei British pawl khan rak fit tuk i, yang lo pawl kha cu an rak fit lem lo ti. Cumi vek pawl a si tikah kha i yang si a cin fel dan kha cu British cozah nih kha a vun kai tuk ka ti pei cu, khatlam khatlam cang ngam lo ding kha central nih hitin a run kai tikah cu Cumi khan daihnak. Curuangah pun ti tu ve, kan Chin ram vek tla hi, hitin kan buai celcel kha, kaitu pakhat khat kan ṭul, British cozah maw, Kawl cozah maw, a ziang si maw pakhat khat te khi kaitu kan neih lo le kannih kha mah le mah do awk ang zet kan si, a khami lai kha cu British cozah nih a rak kai a dai ti, khami lai san kan va zoh. Khati vek hrawng kha cu si. British cozah le American na vun rel tak ah, an Laitlang ah hin hmun khat ah hna an ṭuan tlang i British a si le khuan ukawknak lam ah, American policy le khuan mission lam ah ka ti kan um tlang si khawi. Hite pahnih hi vun rang veve cun si ko nain kan vun zoh a si le khuan an rem aw ve cuang lo kan ti ke cu ti. Si, si, si. Rem aw ve cuang lo. Khami ah, no, American le khuan hung tu vekin Tuluk vekin hung par ve thok mi. Cule British a si le khuan i rak sunglawi zet ti, rak ropi zet mi a si, asinain an i tlaknak lam kha si. Khami Kawl dan ah mana te cu an piang awk ve hnuai hni ko ding ka ti ka hmu. Si, si, si. Ruah dan ah ti kha na thuanthu zingzoi awknak ah, na thuanthu zingzoi mi sungah te kha vek anmah pahnih karlak ah hiti el tai awknak ti vek a um min a lang maw? Na hmu maw? Aw. Miphunpi cang zet veve an si ti, leitlun in miphunpi cang zet veve an si tikah kha, anmah ṭuan zawng te cu an hnaihnok aw lo zet. Ia te le, British cu tu tahṭhim ah vun rel men sila Japan ti vek cu, Korea ti vek, an va sim in va neh ti vek, an siangpahrang ti vek kha, an mipi hmai ti vek ah an that men khi an um i ti, iang ha mipi tling lo zet vek kan ti men pei cu. Tu British ti vek cu, Kawlram i Tibaw min siangpahrang ti vek an rak kaih ti vek hmanah that duh lo India lam ah khi ti te vekin khi ti. I British pawl kha cu mipi tling zet an si tikah tu ṭong thu ti le himi biaknak lam thu ti vek ah hi pakhat hman khi an hnaihnoknak ka hmu lo. Cule, keimah hmuh tawk cin ah fam te ti a si lo tinak si lo. I amah lawngte ukawknak lam ah cu anmah nih zaza cu ṭuanvo an la. Cule biaknak lam le a ṭong ca lai ti vek ah kha cu anmah ṭuanvo neitu pawl kha khatin an hnaihnok tuk lem lo in cu ka hmu. Si ngai. Awle. Cun hmaiah khan tawkfang cu kan rel i kawhhran kekkuai maw? Ziang ruangah so an rak kekkuai? A rah a tehtu ah ziang vek pawl kan hmu thei ti vek pawl kha tawkfang hrawng cu na sim ko, zo ko nain, hmaisa kha mi na sim mi, aw. Ka run thlur khawm pei cu ti. Aw. Ti, khami kawhhran rak kuai tuk ruang i a rah suah a ṭhalam kan telmi cu tui kan thawng in ti, Bible verse in vek tampipi kan run nei ti. Cule anmah tete bulpak rawngbawlnak tete kan rung nei vivo tikah sumpai zong in an sinpi, kan khua kan ram hrangah tla um tawk tampi an ṭuan thei ti. Cumi a ṭhatnak tampi cu a um. Cule tui kan ti bangin a ṭha lonak, a ṭhat lonak lam kan rel ding a si le cu tui kan ti veng kawhhran fatete kan si tikah kha kaihhruai awknak tu tahṭhimnak ah nangmah in na rel lala mi vek ti. Himi cu keimah i thun feh seh ti vek i a ṭhanglian mi nauhak pawl, Sunday school pawl kha, khami vek kha dik ah dan ah kha an hun neih thluh kha vek pawl kha an hun ṭhanlenpi tikah kawhhran fate le kawhhran iang lo i kan umnak pawl i iang si a su cu kan ti ding maw ti, a ṭhat lonak lam kan ti pei cu ti. Tahṭhimnak ah kawhhran fate ah cu zaten cu si cuang lo e, hrekkhat ah kha mi pakhat nih, pastor maw pakhat khat nih, a so le founder nih maw, hiti cun hitin rak tuah uh, a ti, an tuah ding i, so le khami cu rak tuah sal hlah uh, ti si khatin tuah sal hlah uh. Khami vek kha Sunday school a ṭhanglian mi kha, kha vek kha an hung upat tikah kha, kha vek kha dan minung pakhat i tuah ding mi thil pianphung ah khan neih ding cu ti. Cumi vek tete kha tu kha kan run tuar rero. Cumi vek pawl kha anmah kawhhran le an taiwai te cu sinpi ko nan rualpi dang in rak um le, in thei thiam maw, kawhhran lengah midang pawl an rak um le, Midang an ra pawl tikah kha, khami vek kha tampi khan thinlung ah um zo tikah, cun a tuahmi duh lo hmuahhmuah tu kha ral ah neih thlang cu, i ngaih lo tin a ruat thlang ding cu. Ti vek tete pawl kha, tui san ah cu, i ti kanmah san khal ah kha vek tete pawl kha um rero phah phah tikah cu, cu vek pawl kha a rah kan run pelmi te pei cu ti thlur in kan rel zomi si thlur in hitin kan vun rel le cu khami vek pawl kha tui kan seng reromi khami rah pawl cun si ko. Rak kek, kawhhran hi rak ṭekdarh, rak kek kawi lo bang sehla a va ṭha awm ve ti hi na thuanthu na vun zingzoi tikah a rak um maw? Maw hiti kan ṭekdarh awk hi a rak ṭha ko e. Unau khal in naihte um ai in khua dangdang i um i ngai awk kha a ṭha sawn ti vek saw kan ti ke. A cang thei sehla cu a hleice in kha i a leu deuh hi ti rung ṭekmi pawl kha cu kan kuai kha le poi cu ka ti lem lo nain tahṭhimnak ah kan pa deuh deuh bik a rak simi pawl kan ti pei cu ti. Anmah san i kan mifim thiam neihsun tete pawl, kan mi rinsan bikmi Falam i kan tlawng ṭheh hmaisa bik bik ti vek pawl te kha cu ruahnak rak hmuh aw thiam ten rak ṭuan tlang hai sehla hi cu ka duh lawlaw. I Baptist tla tu hnakin a let in a cak ding ka zum. I amah lawngte a leh hnu deuh i hiti rung ṭhek awkmi kha cu thukhat vung si ko sehla ti. I khami a hmaisa a thoknak lam deuh i kan mithiam neihsunmi tete pawl, kan rinsan taktakmi kan pa le kan pu le pawl kha cu, khami te kha cu rak ṭhen lo sehla Baptist hi tu hnakin hi a cak ding i thil a ti thei ding ti kha cu ka zum. Cule atu i hmaisa i ka sim zomi a leh hnu deuh i a rung ṭhen awkmi kha cu a ṭhatnak zawn tla tampi um tiah ka ruat. Nain a hmaisa lam i kan pa ka ui thu ah fam te ti. Atu tiang hin kan sal ringringmi Bible thu kan rel ah maw, Baptist thu kan rel ah maw, khami lo theih lo in hmin lang ṭul ringringmi kan pa le pawl tal te kha cu rak ṭuan thei, rak um tlang thei, rak khuai awk lo sel ti khi cu a ka duh thusam tuk rori cu si. Si rori ti aw. Kan dang kan vun zoh tikah kawhhran peng khat ah ti. Kawhhran pakhat in a si lo bik. Kawhhran pakhat in a zam thluh theimi i khi khami peng ah hin sakhuanak lam lawng si lo, khawtlang kaihhruai awknak ah, cun miphun kaihhruai awknak ah khin i a zik tluak deuh cuang in, an cak deuh cuang in a lang. Peng dangdang pawl kan zoh tikah maw? Kan i lam peng ah Baptist hi a tum bik cu si nain, nan sehla i Zahau tlang tluan lamah maw a rak cak lo i, a rak cak lo, Hualngo tlang tluan lamah a cak lo. Kha vek kha si i thil ti thei le khon khatawk pawl ah an rak um si ti vek kha si tikah maw? Cun kan pengtlang ṭong ziang e rori le Sim Zahau, Laizo, Hlawncheu kha a va si tikah, a neitu kha hitawk ah um lo. Mikhual vek vek hmun ah a um kan ti kei cu maw? A dik, a dik, si, si, si. Si, an rel rero tu khami Falam ca Lai nunphung pawlkom ti a hlan ah maw, tu CBU, netabik CBU a ra cangmi committee ah khan kha an vun zoh aw i, tapi ṭong ah le ziang e ziang ha hmang lo pawl lawnglawng si. Anmah pawl in maw, Laizo ṭong cu khaisang ding an ti, ti. A si khal a si ve. A in teng bik bik ding kha a khur awm thei lo tu ah a va cang aw i a poi zet kan ti kei cu ti. Aw, si Laimi hrangah kawhhran hi ziang tluk ah thupi in na hmuh? Aw, si. Tui na ṭong kha malte ka run bet ta ding i ti kha mi na thusuhnak ka lo sat ṭha kha. Si, khami pawl tu a ṭong neitu Zahau Sim ti vek pawl. Khami mikhual deuh kan cannak kan kha tu admin kan relmi thotho ah kha si ko i ti. American Baptist missionary pawl i admin fail deuhmi ti an khawmpi tuta ṭhimnak a saṭawm khawmpi khai hlimsang pa, mallai hung suak ti vek zoh liam men sela a ngah tukmi kha. Khami a ngah tukmi kha an rak zoh liam thei lo in do i ti an mei inn vek an va lak sak a ti UC Strait te nih kha mei inn an nei nawn lo i an khawm thei nawn lo hei ti vek. Taktak ah cu hruaitu pakhat si ah cu admin ṭha te nei sel kha vek men cu ngaihthah dingmi thil si ko cu mimal sawn an si. Ṭhen ngai ṭhen khat hman kim lomi te kha cu an duhdan um ko si, a reh cih mai ding cu ti. Cumi vek tete tu Johnson pawl nih tlak hi, Nelson thawn kha kan rak strong deuh pang ti kha amai cabu rori khalah ngan i maw. Hlimsang kan rak tuahmi kha kan rak strong sual deuh pang ti khan a sirawknak thu a rel. Rak zoh liam men sela, Baptist tlan kuai lo ding cu ti. Si tikah, khati an vun tuah tikah cu kha Zahau Sim le Hualngo pawl le Mizo lam kha rak hmaisa deuh le yang si tikah khami pawl influence min suak ṭheh tikah khati kha rung sinak vek pawl kha atu a Baptist a mengpi kha le mikhual vek a vung cannak kha khami pawl kha si kha cu hmaisa kan relmi admin thu vek kha vung si ko i ti cule tu i timi kawhhran cu si. Hmaisa i mal lai kan rak titi vek kha si ko. Kawhhran hi cu Laimi hrangah cu a ziangkim kan main bik rori hi si ko. Tui kan ti vek kawhhran i in ti dan, humsel kan nei dan, kan pastor sim dan, kha kha kan khawtlang nun rung si. Kawhhran i feh dan dan, kawhhran i in ti dan dan in tuta ṭhimnak ah hmaisa i ka relmi tui dothlengnak kan tuah ti vek khan kha hi. Kawhhran i CBNA le CCUSA pawl i mawng dan dan i feh vek kan cang ṭheh. Ka rel duh san cu kawhhran ziang tluk a thupi kan ti si le cu kawhhran cu Laimi hrangah cu kan ramkhel khal in mawng ṭhehtu ti, kan social life khal siseh ti, kan biak ziangkim in mawng ṭhehtu si. Hi cun hmaisa ka rel vek. Cumi ah kawhhran a thupit rual in, kawhhran hi kan ziangkim si Laimi hrangah. Cumi a thupit rual in, a thupi bik kha cu pastor pawl an si. Pastor pawl kha a thupi bik sawng kan si a ti le, kawhhran cu Laimi hrang i kan ziangkim, kan nitin, kan nuntu khuasak tio, kan ramkhel, kan rualpi komnak, kan ziangkim kha mi kawhhran i mawngmi kan si. Pastor thu thu i pastor in sim dan dan i a ummi kan si kan nih Laimi kha. Cutikah pastor an thupi tuk ti hmaisa i ka rel reronak khal kha si maw? Tuta ṭhimnak ah doctor mifim thiam zet pakhat nih a thu theimi in ra sim sila ka pastor pa nih si lo in ti si le cu ka pastor pa ka zum sawn ding cu. Tio, harhdamnak thu rori hmanh ah khal ah kha. Cu vek in kha kan nih kawhhran le pastor thupitmi miphun kan si tikah cu kawhhran cu kan zatlang nun, kan khawtlang nun, kan ramkhel, kan ziangkim kha kawhhran nih in run uk ṭheh mi rori cu kan si. Kawhhran i feh dan dan i feh kha cu kan si. Cutluk in kha kawhhran kha kan nih Laimi hrangah cu a thupi ti ka rel duhnak hman tete. Si rori vun bet ve sela. Nangmah ka lo sut i keimah tla ka Like, boy, ka run, ka run. Sia, sia, ka mi cha. Bro. Kawl pawl hi ka zoh i, Buddhist maw? Ya, bik tak i Yangon, Yangon. Kan nauhak lai an rak um dan le tui an um dan hi an dang aw tuk vak lo. Kan nauhak lai ah khan, kan nih khal tui kum 40 naih thang kan si ve ti. Kum 40 sungah kha kha si. Loudspeaker thawn rak au. Khati kha si, tajan pawl khalah mandal an sak i, khatin ringthei patawk i, cule ka ṭheng pawl khalah maw, tarin cut pawl khalah. A si, tu tla cu an rauh deuh deuh maw? Tinak, ti tluk in si. Anmah le anmah, anmah le anmah khami kha ṭha an ti maw ti le, an ti lo, an ning aw zet. Nan si ti aw rero. Sana an thleng aw thei lo, an thleng aw thei lo. Kha kha, kannih cu kan nauhak lai ah kha, puai um ding si le, biakinn sin loudspeaker thawn hla, farmen pa hla vek si maw? Play vungvo. Ṭhalei bang hla vek si maw? Play vungvo. Kha si, biakinn khawm ding tiah dar kan tal. Kha si. Nunselah tui ah hin cuvek hla play ciamco khat a um nawn lo i, hla Set kan ti. Cun dar tal khal um nawn lo, Nazi in control hlui. Kan cangkang ti zarhtin te rak tong na cu ti aw. Khami kha Kawl cu kum khat ah voi li nga hrawng lo bak an mino pawl tla cu kan ti pei cu tajian, taya sakang an va lut i khami lawng kha si ko cu maw kum khat ah voi khat te lawng. Malte an Pathian thu lam i thacak pawl a si le ka thein le thil dang an Kawl bawi an lut pei kum bi lawng ah maw. Ka ti hrawng kha si i kannih vek, kannih zarhtin te biakinn kan feh i kan pumkhawm awk hi a rak ṭha tuk si ti kha ka rel duhnak san si. Khami ah khawtlang kaihhruai awk, khawtlang nun khal tampi in remter rori si ti kha si. Leihpuai kei cu. Si, si, si. Aw, bet duh min nei maw? Aw, si. Cumi ah kha, aw, hmaisa himi Mirang pawl tho, Mizo pawl ti Christian si dingin in ra tuah ti aw, Christian kha in run introduce rual rual in an nunphung in hmangter cih ti ka relmi kha ti aw, hmaisa kha. Khami vek pawl tla kha tu, tahṭhimnak ah tu nupi pasal kan neih le Laithuam kan nei cingin anmah Western thuamhnaw rori kha hruh ding tengteng kan nei ti kha vek culturally influence awknak si. Cule tu Kawl ti vek tla cu ziangtluk nupi pasal nei khal anmah Kawl thuam si ko cun nei a tam sawn cu maw? Vai pawl khal khi si thotho. Kannih Chinmi bul khami nupi pasal kan nei ve te a khami hnam thuam nei rori nupi pasal nei awk ah cu khami kan hruh ding ti kan thluak i zaza a rung lutmi khi cu Christian in canter rual i an nunphung i in ciah nehnak si. Khami kha hmaisa kha ka rel hrelhmi te kha ka run bet sal ka ti pei cu ti. Western mauthuam kan hruh lawngah kutsih aw, a kan ngai tla si pei tiah. Si, cu vek ah kan cang. Laithuam te khan in kutsih thei ti ka maw? Ai, kan pipu san ah tla cu khoi Laithuam thaw lawng an si, a kut an rak sih rengreng taktak te tiah cu maw? Annih kha vek tla an rak hmu dah lo, an rak thei dah lo kha. Carson te pawl himi Western pawl hi Christian in ra canter hnuah Christian lawng kha in ra can men sehla kan nunphung vek cu in hmangter thotho si cu duh cu um bik fam te. Kan nunphung kha tampi kha ti ten in run ziang lo tikah kha cu kan hnam thuam ti vek, kan zupi in ti vek ti kha vek pawl tampi kha Christian ihsin kha, Christian si ni cu kha vek kha ngah lo ti zong in biaknak ihsin kha in hlonsak ṭheh tikah cu tuini tiang ah khoi zupi tla ziang a si ti hman kanmah nih tla kan thei nawn lo cu ti in tla kan in dah nawn lo. Kan nunphung kha hlo deuh deuh. Kan hnam thuam hi cu Chin Myo-ta nih hrawng te kan vun hruh i malte zia deuh lai. Si. Himi ah unau dangdang thawn kan vun khaikhin a si le kannih Falam mi le sa hi zarhpi ni khalah kan hnam thuam hi hruh lo zet kan si. Hnam thuam hi Western influence khan na tuk tikah khami kan nunphung pawl kan cin dan pawl kha Satan ta ti kha mi a rak zirh a si tikah kan hnam thuam pawl khal biakinn i kan vun ken ding kha Satan, himi hi cu khawvel thil. Si, si, si. Maw? Satan ta ti kha hrekkhat thinlung ah a um lai in ka thei. Si, si. Falam peng ah i hrin kan tam tuk tikah hrin pakhat i thuam kan vun hruh a si le kan hmuh peng aw thluh tum khi a va cang i ti aw. A vek kha si, khami ah khan kha hmu peng aw lo sehla. Himi kan midang peng aiin kannih kan peng kan tlang hi kan thinlung put a kauh cu a ṭul maw? Kan le hnam khimi thu ah maw? Kan si a kau cia tla cu si ko. A kau cia ko nan kha pakhat cu tui hmaisa i ka rel vekin zakceh kan ti ding maw, nepceh tuk kan rak si. Khat lamah hi lamah Mizo ṭong ca Lai kha thawn hi tiin in run influence, khat lamah missionary pawl i tuahmi ti Hakha ṭong ca Lai nunphung in hi tiin in rak ti. Khat lamah Western pawl nih hi tiin in run ti. I a cumi lakah kha tui kan ti vekin kan mifim thiam hmaisa um sun pawl nih kha le tui nationalism kan ti pei cu ti kan ṭong kan nunphung himi ti vek rak sim awtu le a theitu khal nih le kha vek in rak sim lo tikah cu, khami pawl ah kha miphun dang hnak i malte kan harsat deuhnak, kan vun nem deuhnak ka ti pei cu ti. Khami si. Si. A phaw kha ziang so si, a muril. A phaw cu thleng awk rero cu a thei i, hmansehla a muril kha kan kai ngah. A muril tiang kha kan i kha kan thleng cu te. Si, si, si. Aw, aw, cumi rori. Khami kha si. Mizoram ah kan vai, kan sinak tiang, kan muril tiang kha kan hlo phah. Si, si, si. Kha kan thleidang thiam lo. Ok, netabik nak ah kan ka le thaw ti lo. Si. Si, Falam kawhhran thuanthu a va si tikah ti, tu ahcun hitihin ram retheih ruangah 2000 kum hlan deuh ihsin khan a raltlan in kan um hi Mizoram lawng si nawn lo, Malaysia ram hnihnak ah maw? Malaysia tu ta cu khi Japan lam, Korea lam ti, bet bet in ram thumnak tiang kan va thleng zo. I ram thumnak ah ta cu kan inn vek ah kan va ngai aw. Kan va ngai aw i himi pawl hi te ziangtin a cak vivo ding maw, na hmuh dan ah maw? Asilole a ran leh ding ti vek hrawng hna, ziang vek in hna na hmuh dan? Okay. Ka thlaphan bikmi lak i pakhat cu si. Philippines i tlawng ka kai lai sin kha, himi pawl hi cu generation pahnih pathum ah cu ziang kan bang kei timi khi ca tla ka rak ngan dah, cahram ti group mail san lai ah kha maw. Ka thlaphan mi si, amah lawngte kawhhran zawng in napin kan feh si le, cule tui ka sim rero zo vekin kawhhran i pastor kha thinlung thiang te nei a si le ti, tu Falam cu tui kan sim zo bangin tahṭhimnak ah Delhi ah maw, US ah maw, pakhat khat ah tla maw kawhhran kan vun ding si le, kawhhran upa dingah ani cu Sim a si, Zahau a si, Laizo a si ti vek, kha vek thinlung nei lo te, thinlung thiang te i Falam kan si ti zawng i kawhhran ṭha te a enkawl i member tla tampi khami kawhhran ah an lungawi si le ka ti kei cu ti. Kawhhran sung i a tuktak lungawi lonak khi cu a zia kan ti ko pei. Tu hrinhnam te zawng vek tu tahṭhimnak ah Zahau maw, Sim maw, Laizo maw, Tapuk maw, khati vek buai si cu a hngawng khin a tuk cu. Cule tu kan pastor tam sawn kha kha vek thinlung nei deuh thlir khi len si. An ka nan rel lo men. Ti, kawhhran upa cu ani hi kan hrinhnam a si hei ti vek khi malte khi an nei deuh ring. Kha vek te pawl an bansan deuh i ti, ziang vek a si khale a kawhhran a si tikah Pathian lam i a pumpe aw thei theitu ti, kan unau sungkhat an si lo khale hrinhnam dang khami vek tete a hung pumpe aw thei pohpoh kha ti vek hi kawhhran zawng i lungawi zet i pastor kha fimkhur te a feh thiam si le cu tampi kan cak ding ka zum. A cu lo i pastor kha kha vek thinlung a neih pang si le, a buzuih vivo ding. Tahṭhimnak ah hitawk ah hrinhnam pakhat a lungawi lo i suak si le, hitawk hrinhnam pakhat lungawi lo i suak si le, kha cu miphun dang hrangah cu dolh ding kha ol tuk zo. Ti, hiti kan um khawm awk i malte kan tum deuh a si le kha mi dolh ding kha har deuh. I tikah kha kawhhran tin i ramleng ummi kawhhran tin i pastor le ṭuanvo neitu kha a thupi zet hmaisa ka sim vek. Tuu pawl i khalh ṭul dingin um lo sehla ti, tukhaltu si sehla i khi Pathian thu te lawng deuh kha focus in ti, khati vekin feh sehla kawhhran kha a cak i hiti te um si le, ziangahtile hmaisa kan rel rero vekin kawhhran cu kan khawtlang le ziang vek in kilkhawitu bik a si tikah khami kawhhran ṭha te an kilkhawi i ṭek aw hniahnia lo tu, an ṭek aw hniahnia cu tampi cu ti. I location a ya te, hmunram ruang i, sinpi lo ruang i ṭhek awk mi kha cu poi lo i, amah lawngte hmunram hmun khat rori state pakhat ti vek i ṭhek awk hei ciamam hei ti vek tla cu ti, khami hruaitu sinpi lo ti vek, khami vek tete pawl an hrial thei i pastor khan a ṭha bik in hrinhnam zawng thinlung a neih lo i ti, cule sumpai lam thu ah dikfel zet le bulpak thuneihnak tum tuk lo ih kawhhran a kaihhruai thei a si le, khai kawhhran ah tampi kan lungawi, kan lung a rual a si le, tampi cu kan ṭhangso thei ding tiah ka zum. Cu lo ih hrinhnam zawng vek ih kawhhran in political play bang maw pakhat khat si le cu, tuihnu generation pakhat kan san a si lo, tusan khat ruangah cu kan hlo ṭheh leh ko ding. Pastor pawl parah kan thupi bik, kan ṭhumawk ka ti ko pei cu Lai pawl cu. Si. Ti lo ri. Sile, himi ah pakhat te vun bet sehla. Kan Bible tlawng pawl ah ramsung ah maw? Ramsung ah Bible tlawng pawl ah hin cangcang ka ruatmi cu tu ah tla hin mal an zirh phah thlang maw cu ka thei lo. Social science ti vek maw? Political science kan ti ding maw? Khami cin tiang maw? Ngai i cule luhmu i lam deuh hi vek hi cu zir ve hai sehla, basic tal thei hai sehla, a va ṭha awm e ti cang ka nei. Nangte, ziangtin ha na ruah dan, Philippine lamah tlawng rak kai ve si ko. Aw. Ka duh ti men hi cun a daih lo. A san cu ti, ziang si, Chin history rori hman kan nei lo cu, Rangoon Bible tlawng tiah hi maw, Israel history ti vek cu kan nei, church history ti vek cu kan nei na, Chin history tla taktak te cu subject pakhat i ret ding si. Aw, te Chin mi pawl tu keimah Chin church history ka ngan vek lam hi mi ka ngan pawl tu tla. Cule, ṭha bar khumi cu tu in rel mi ah. Ziangkim hi science tikah cu political science ti vek lai subject pakhat te lak men i ti a ching pungsan ten ti, Rangoon i a thiammi pakhat te vek zirhter maw? Cule, tu i business ti vek tla ti subject pakhat te a ching pu te khami vun thlak khi har lo zet cu a san cu bata i kan feh le tla sipuai thawn a sign thotho cu. Cule, neingai thawn tla sign thotho cu. Cumi tikah, himi vek pawl thlak thei ding hi cun an hrangah tla zianghman hi harsa lo cu. Cumi te khi vun thlak thiam sehla annih nih tla himi Bible pakhat lawng si loin a leng i thil um dan thawn ti. Hiti an vun khaikhin thiam phah phah ding ka zum. Bible thu hi hiti vek a si, sipuai thu cu hiti vek a si, timi pawl tla khi an hrangah benefit cu maktara ding tin ka ruat. Nain an tuah ngaingai hi cu ziangtik hmanah ka zum cuang lo. Ziangahtile, a hruaitu tam sawn khi khavek background rak nei lo ṭhehmi hlir an si tikah khi ti. Duh maw duh lo tin cu kei cu ka duh lawlaw. Business subject pakhat te nei hai seh, political science pakhat te cu nei seh. Ti saya cun duh duh an lak pei cu tlawng ta, tlawng tinkim nih maw. Khami cu neih tlak, neih phu rori si. Tin ka ruat keimah ka hmuh dan thawn te. Aw. Aw, malte si, tu ah, a hleice in khavek an zir a ṭulnak cu tu Kawlram ah kha ṭuan ding an si, missionary an vung ṭuan ding i khuate an vung feh ding tikah kha Kawlram dan tla um tawk an theih ṭul si, missionary an si vekin tio. Dan tla, himi tla, tattat te zir le anmah te va tuah kha cu har tikah an Bible tlawng kai lai si, political science sungah khami tete pawl tla upa rei maw, um tawk tete tla cu an theih a kha ṭul ve cu ti. Cule, Pathian hnaṭuan thotho si umnak hmun te ah ziangtin anmai bomnak lawng hi thlakhat i tinghnih tingthum lawng si lo, ziangtin sipuai ka tuah ding, ziangtin ei ka hawl ding timi tla an ruah awk tla ṭul ve si, khami vek tla an thiam ṭul si taktak tiah cu maw. Cu lo i a khai himi lakkha lawng ringring ring i dan le dun le zianghman le thei lo Kawl himi ralkap ṭha lo le ziang vek lakah zianghman an rah ti khal le kut bom i um ringring hi vek vek dan a si timi an theih tla ṭul si. Khami cu tlawngkaitu pakhat Bible tlawng in cu political science le business subject cu khami te cu na run rel tak zarah nei tengteng san cu ka duhsak rori kei tla. Himi i ka hmuh mi cu kan dung ram ṭhen lai ah khan ka ti. Cuti rin khan kan ri ICJ ah a va feh tikah, Suu Kyi kan duh ruangah, kan duhdawt ruangah kha a va si. Anih timi cu a sual lo ding ti deuh hrawng in Suu Kyi kha ICJ a va feh kha kan lo dinpi a si ti kha kawhhran lam min hohai in ti tla cangvaihnak kan rak neihpi ciamco. Kan ti kei cu ti pastor pawl tla thla kan rak campi ciamco. Kha ti vek kha si. Khami kha, tu ahcun hi hiti hi kan cang si. Neingai hi pastor pawl in neingai hi kan rak theih lo tuk ruangah kha si. Kha vek kha cang nawn lo sehla kan Laimi thuanthu ah ti hi a duh um zet i, curuangah kha si kha, cu lo cun kan mualpho rero ding. Neingai hi a lutlet vivo, a lutlet ahcun ti tu vek i ralkap in uk ahcun cu zianghman theih ṭul lo ve, theih lo kha le poi cuang lo. Sehla neingai hi a vung zalen ahcun cu kan pastor pawl in, Pathian hnaṭuan pawl in neingai hi thu khal basic tal cun theih rori cu a ṭul ti kha, aw, hmuh dan kha a rung um vivo si. Ok. Si le lungawi kan tikcu cu hitihin kan netter ding i, cu nai pakhat luan lai si kan beih. Lungawi nasa kan ṭul zetmi khal a si i, vekin ti a tak i ṭuan rerotu, research tuah rerotu pakhat nangmah thawn lo biakawknak le titi tlangnak tla lei, kei lei puai ka run bet i keimai hrangah khal hlawkthlak zet i si, a ngaitu mipi pawl khal bengvarnak tampi, theihbetmi tampi, ruahnak thar tampi an nei ko ding ti zumnak ka nei. Cumi khal ka beisei zet a si. I tuzan hi caan an rak pek ruangah kan lungawi ngaingai ti kha si kan sim sal duh a si. I cutin kan caan kan netter pei ti. Nangmah in kam hnih khat sim duh mi na neih si le khon in vun sim ta awla. Ka nei nawn lo ah cang ko, ka ṭong bia kha. Awle, awle. Aw, si le khon cutin mipi kan mangṭha, kan bye bye, kan sun ṭha hai pei cu tio. Awle. In rak zohtu mipi nan zate parah kan lungawi. Himi kan thok ihsin mipi in zir ding tampi le ruah ding tampi ngah ding khal in kan rak beisei si ti te kha run sim sehla le sun ṭha mangṭha cio u le. Ṭha mangṭha.